Sulo gonta joraro moi ha bisingo phobjaktui wngwi tongkha. Phiya baje purbono ha tolani khorui tikhlaikha ahurbono kaham kwrwngno mankha tei nukha. Phiya babo asuk gonta jora ha bisingo tongma bai hama phai tongphano kwthwi bai bwsa wngjak bini sak sorirok belai kheno kebel ungsugui thangkha tamni hingkhe ha bisingo oxygen kaham khe manya wngwi tongma bagwi. Ha tolao phobjaktui wngwi kwlwui tongphano bo kwthang banchiwi phaikha. Phiya ba kwthang wngwi phaifano bini joto duniyani kwmawi thangkha. Bono tikhlaibaimani yagulo kisisa ha khorui je najara nugui mankha o najara no nungmani yagulo jotoni mokolni muktui kwlainani nangkha. Ang norokno tini kono story no twiwi sana thangwi tongya obo to real story no phiya ba especially omo buma tei bwsani hamjakmungni kokno se sanani naio tei buma tei bwsani hamjakmung oro belai kheno important topic wngwi nukjagwi phaio. O story eba kheba o gotna gotima no khnamani yagulo Uttarakhand ni joto elakani borokrok kwchangma bothrai thaijak tei jesukpa no pathor bwkha wngtung jotoni no gelewi muktui klaijak. Borokni story gotna gotima no khnamani yagulo kebuphano moholni muktui klaiya tongliya jotono kablaijak. O kahani wngkha mwtai rokni swnamjak eba kheba chung Hindi bai hino Kudratni khel tei kaisa phaijing hingkhe khoroksa buphani jibonni joto kisu harimani kok. Obono twi no tinini video o salainai obo wngkha real story. Social media rogo bo omorokno twiwi belai kheno viral wngwi tongo baksa nugui mankhana tei baksa nugya phano wngwi mankhana. Phaide hingkhe samanlainai Jamuli ni Nandnagaro ahoro tamo wngkha je ahoro gotna gotimani yagulo boroni songsar duniya jotono phuisajaktui wngwi thangkha. Tarik wngkha 17 September Uttarakhand ni Jamoli elakao Nandnagar ni borokrok salbrumni kahai jani nogo habwi horni jorao joto thulaijak tei a thuwi tongmani jorao no hor kuthuk jorao nokhani simui belai kheno grimasincha najara nugui mankha. Watui no boi kotor hom khe phaima bai keboni kheba nogrok kochogui thangkha kebo kheba nogono phobjaktui wngwi thwikha. Tei palhar kotor ni malba eba kheba ha rok borokni sakao klai joto phobjaktui wngwi thangbaikha. Kebo khaiba twibai baksa kochogui byangbo thangbaikha kono phano atapata manliya. Phung aikheno aro joto jirik mokoro wnglaijak kaplaijak jara banchinai rok tei a jagao sthaniya borok rok tei rescue team rok joto rescue khlaina hinui mililaiwi ongkhorlaikha. Saimankha kunchuk kshetrao 8 jon borok malwa eba kheba ha tolao phobjaktui wngwi tongkha. Aboni bisingno khoroksa borokni paribar bini bumung wngkha Kor Singh. Rescue team rok a jagani joto pathor eba kheba ha rokno norui rescue khlainani tei life no naitungnani chenglaikha. 18 September ni dipor jorao prai 16 gonta wngwi thangkha o gotna gotimani tei phobjaktui wngwi tongmani joto borok kwthwi rok. 16 gonta lai thangmani yagulo jotono nirasa wnglaijak hopeless wnglaijak je phobjaktui wngwi tongnai o borok joto thwibai gana hinui tei rescue team rok to o kwthwi rokno tikhlai no tonglaikha a jorao tei o tikhlaimani jorao no a jagao khoroksa borok kwthang no kaham kwrwng tikhlai tubui mankha rescue team rok. Ha burung tolao a jagani hote tikhlai nangkha Kor Singh no. Bono haike kwthang nugui 16 gonta goti thangmani yagulo phano ha tola phobjaktui wngwi tongmani yagulo phano kaham kwrwk bini langmao mongsa deramong wnglia. Hai nugui lokorok joto khushi nanglaijak. Phiya ba Kor Singh hingkhe bini mokolo belai kheno kirimani tei dukho nangjak tamni hingkhe
bini bwsa khoroknwi twins eba keba apher tongo aboni logi bihik tongo borokno naitugui manya bini mokol borokno simi naitugjak phiya ba bono kaham kwrwng tikhlaina ma haino bini bihik bwsarokno bo kaham kwrwng no tikhlaimannai hinui hopno wngwi tongmani phiya ba asolo tamo wngtongkha bo kuno phano saimanya ajorao 10 din 19 September ni salo rescue team rok arjagani hanono rwi tebo borok kwthwino tikhlainani naimani yagulo arjagao kisisa ha khurui naimani yagulo je nazara nugui mankha o nazara no nungmani yagulo jotoni mokol beba kheno mwalang chalaijak tei mokol muktui royo klaijak jotoni no bwskango ha khurmani yagulo rescue team rok nugui mankha je kaisa jagao no 3 jonani ma kwthwi khoroksa buma tei khoroknwi apher bwsa obo kwthwini wife eba keba bihik kanta devi tei khoroknwi hingkangkhe bini bwsa apher phiya ba borokno emon je position o nukha o position o nukmani yagulo jotono belai kheno mwalang chalaijak tei sago kwchangma bwthai thai mokol ni muktui roi klaijak tamni hingkangkhe borokno ajorao nugui mankha o khorokni bwsarok buma bai kwbak laijak tei buma bo bono borok khoroknwi no tait khe kwbakjak haklabo bokrok phnangui aborokno nugui siwi no mankhana je paithak langma joyesak buma bwsarokno banchirinani naimani phiya ba kudratni khel kebo phano paltogui manya buma ajorao je position o nugui mankhana bo banchiyathon phiya ba bini bwsarokni sago kunu deramokta phaiton hinui amo haikhe kwbakjak bini bwsa khoroknwi no phiya ba hani aswk pahar kotorma klaimani yagulo borokno banchirilai manliya phiya ba paithak jorao phano bini bwsarokno yakarya bo kwrak khlaiwi kwbagwi romwi tonikha bwsarokno langma jototwio phano borokno yakarliya।